Nihin kan zate in thazaang lakṭi ding cu lamkaltu pathum relnak pakhat in pariat tiang kha ka rel lai. Ahodah si ti si ahcun hihi a chuakka in a ke a zengmi pa, a ke a beimi pa, paralyze le a phiatmi pa minung pakhat kong kha a rak chim. Hi pa hi hika Bible hitin kan rel ah hin a kum hi aa ṭial lo. Nain Matthew Henry tin kan timi commentary a ṭialmi ti commentary a ṭialmi a ṭha tuk i mah a ṭialmi pa minthang si. Ho paohpaoh nih evangelical simi paohpaoh nih cun a commentary hi kan rel cio, an rel cio. Mah cu si mah pa nih cun a kum tiang kha a langhter. Khoika in a va lak i a kum hi theih khawh lai ti cu ka thei lo nain a kum a langhter. Kum 40 a si ti. Hika hin kum 40 a tling rih lomi minung tampi nan um. Unau hna tampi a tam deuh hi kum 40 nan tling lo. Kum 40 a tlingmi hi minung tlawmte lang kan si lai tin ka ruah. Cheuthum cheu in cheukhat hmanh hi kan si hnga maw ti hrawnghrang ka ruah. Hi pa hi kum zeizah a si tiah cun kum 40 a si cang ti. I cun a ke a zeng tin a ti tikah hin bawlung a chuihnak hrawnghrang si lo cu, rian a ṭuannak hrawnghrang i fence a tla ti bantuk hrawnghrang si lo cu. Zeitindah si ti ahcun a chuah ka in a nu paw chungin a chuah ka in a ke a zengmi pa si. Cun kum 40 a va si tikah khan a zaw ka tettan kha zei can a sau cang ti cun kum 40 si cang. Kum 30 va si seh law a zaw ka tettan kha kum 30 si cang. Amah a kum zat bak khi a zaw ka tettan kha si. Cu ca cun he ten a nupa unau pawl hna nih hin kum tampi hi a dam khawhnak ding caah hin an rak i zuam lai ti cu a lang mi si. Nain damh khawh a si ti lo. A hnu ahcun zeitindah an tuah ti si ahcun biakinn lei tal ah khin zangfahtu an um hnga maw tin an ti. Nifatin te kha biakinn lei ah khan an rak puak i an chiah peng. Nikhat an rak puak i an chiah. Zanlei ah khan an ṭinpi ṭhan. Puak i chiah. Inncung in tang hmanh mah tein kai, kai kho lai lo, ṭum kho lai lo. Mah dirhmun cu si. Amah caah cun chim rih hlah. Amah a bawmtu a chungkhar hna nifatin te a rak puaktu pawl hna ca hrimhrim man ah hin a fawimi si lo. Cuticun a rak ummi pa kha a si ti. Zeitluk in a lung a dong lai ti cu lungdongh taktak khi si. Kum khat kum hnih ti bantuk, thla khat thla hnih ti bantuk, thla thum hrawng kan zot hmanh hi kan lung a dong ngai cu mu. Tahan ah hin sau nan te ka zaw i sikhan ka piah ka dam zarh khat tlawmpal ah ka zaw ṭhan, a dang ah kaa ṭhial. He tin kaa ṭhial. Kawl si, Mirang si he tian Wesley in pitu ah pitu in private ti bantuk in he tin kaa ṭhial i ka lu hi hi ka rong an fak peng i biatak ten ka lungdong cu keimah ka lungdong lawng si loin a ka zohtu pa u kuma an timi pa a lungdong ve. A ka si a ka pek lengmang, ka pek lengmang i ka dam deuh cun ka zaw ṭhan i a sinah khan ka va kal ṭhan i si a ka thlen piak, a ka pek, ka dam deuh cun ka zaw ṭhan i a ka pek tawnmi kha a ka pek ah khan ka dam ti lo, a dang a ka thlen piak ṭhan i thlen ding a ngei ti rua lo mi yoga ka ram ma piak ba u kua a ka ti. Thazaang pek kha si lo i mi yoga ka ram ma piak ba u kua a ka ti. Ka lung a dong taktak i siaun hmanh kha a lung a dong mati khan ka rak um bal. A thla thla in kan i piah hmanh ah khan kan lung a dong. Atu cu hi pa hi kum 40 si. A bu ah khan a ruat khawhmi cu nihin ka kal lai i aho nih khan a rak ka zaangfah lai i mah zah cu a ka pe hnga maw? Mah tiang lawng a ruahchannak a sang bik si. Mah nakin sang deuh vision zong a ngei kho lo. Tinhmi zong a ngei kho lomi pa si. Dot deuh ahcun thaw deuh ei. Dot deuh lo si ahcun thaw deuh loin inn ṭin ṭhan lengmang. Mah kha anih a chuah hnawh chan cu mah kha si ko rua tin aa ruahmi pa si. Hi pa a damnak kong hi an von ṭial. A tampi an tuahmi chungah khan pakhat te an von langhter. I cu lio ahcun zeitindah a si tiah cun Peter le Johan cu Peter le Johan cu biakinn lei ah khan thlacam caan ah khan thlacam ding ah an va kal ti. Thlacam caan ah khan thlacam ding ah an va kal. Judah mi pawl nih hin ni khat ah thlacam caan tin an ngeihmi um. Cucu zeidah a si tiah cun zinglei nazi pakua ve khat si. Chun nazi 12 ah ve khat si. Zanlei nazi pathum ah veikhat si. Judah mi biaknak le aa zuammi paohpaoh nih hin nikhat ah vei thum hi thla an cam. Nain Judah mi a si ve ko nain a cam lomi cu an um ve. Nai ah khan camping kan kal lai ah ah si lo. Khika kan kal lai ma si. Tukum nikum le tukum kan hmanmi bus driver pa khi SDA si cu Seven Day Adventist Khrihfa si. Bia kan i ruah i Laimi zu ding pawl khi a hmuh hna i ziah mah khi Laimi an si lo maw Chin an si lo maw ti an si ka ti. Ziah zu an din e ti aw an ding ko ti khan ka hei ti. Ziah Khrihfa cu zu din ngah lo si lo maw a ka ti. Kei zong pei Khrihfa ka si ve ko cu a ka ti. Aw ngah cu ngah lo nain diktu cu an ding ve ko ti khan ka hei ti. Judah mi a si ko nain nikhat vei thum thla a cam lomi zong cu tampi cu an va um ve lai. Nain Daniel kha nikhat vei thum thla a rak cam. Cu lawng si loin Pentecost ni i zultu pawl hna kha zinglei nazi pakua ah khan thla an cam. Zu an ri tiin an ti hna. Peter nih zinglei nazi pakua lawng si rih, zu rit can si lo ti zong khan a vun ti hna. Atu Peter le Johan cu zanlei nazi pathum ah khan biakinn ah thlacam ah an kal timi kan hmuh. Hika ah hin vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Peter le Johan cu inn zong ah khan thlacam khawh a va si ko nain biakinn lei ah khan thlacam ding ah an kal. Anmah an i nuamhnak cu khoika ah dah a si ti ahcun biakinn lei va kal hrimhrim kha Peter le Johan an i nuamhnak si. Hlan i zumtu pawl hna an i nuamhnak cu biakinn chungah khan si. Nizan ah ca ka rel i ka hmuhmi cu zeitindah a si ti ahcun va cu thli cungah aa nuam ti. Va cu thli cungah aa nuam ti ka lung ah keimah tein a chuakmi cu ah caṭialtu pa hi naa palh deuh. Penguin va timi khi thli cungah aa nuam ṭung lo ti hrawnghrang in mu. Keimah tein ka lung chungah a hei chuak. Nain a tam deuh va khi thli cungah an i nuam. Cun nga cu ti chungah aa nuam ti. A hman ngai ka ti. Zumtu pawl cu biakinn chungah an i nuam ti. A si ding taktak si cu zumtu pawl cu Pathian thangṭhatnak le biakinn chungah kan i nuam ding si. Peter le Johan zong cu an va kal i thlacam can te ah khan an va kal i thlacamnak ah an va kal tikah hi pa hi an hmuh. Hika ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Peter le Johan kha Judah phung cu an si ti lo, Khrihfa an si cang. Sihmanhsehlaw Judah phung nih an rak tuah tawnmi, Judah mi pawl nih an rak tuah tawnmi thlacam can te ah khan an va kal i thla an cam. Nihin chan a chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Khrihfa kan si cang i ti hrawnghrang in Judah pawl nih an tuahmi paoh kha tuah lo ding pungsan in a chimmi zong minung tampi rak um si. Khakha a hman maw kan ti si ahcun a hman dih reo. Khrihfa biaknak kan timi hi Judah biaknak nih a hrinmi si. Khrihfa biaknak kan timi hi Judah biaknak nih a hrinmi si. Cu lawng si loin zeidah si ti ahcun Judah biaknak kha nih a hrinmi si caah khan Lamkaltu pawl hna nih khan Judah pawl nih an rak tuahmi can thengte kha an hmanmi can kha a tampi um ko ti kha kan hmuh. Cun lamkaltu pawl hna, zumtu pawl hna an i pumhnak hi khoika ah dah an i pum tiah cun Judah pawl biakinn ah khan an i pum. Judah biaknak paohpaoh kha an kal tak lo, an hlot lo ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun zeidah si tiah cun Judah biaknak le a chung i ummi vialte kha a zaten hrawh le hlonh le hlonh rumro kha a si maw kan ti si ahcun a si lo. Judah biaknak nih a ratpi hmasami cu zeidah a si tiah cun na nu le na pa kha upat hna ram chungah saupi na nung lai tin Judah biaknak nih a ratpi cu Moses nawlbia nih a ratpi cu nihin Khrihfa kan si cang Moses nawlbia herh ti lo Judah biaknak herh ti lo tin nu le pa upat loin maw kan um lai Si hlah e, si hlah e. Raithawinak kongkau vialte cu Jesuh Khrih ah khan a tling cang nain hika vawlei cungah hin social kan nun pawngkam he kan nun ning ah khan biakam hlun he kan cawnpiakmi kha a tampi kan zulh chih ding tampi um rih. Judah pawl nih an nu le pa an upatmi hna nak hmanh in Khrihfa pawl nih hin nu le pa hi kan upat deuh ding si. Judah cawnpiaknak si tin kaltak rumro kaltak ding kan si hrimhrim lo. Judah cawnpiaknak ah cheuhra cheukhat um. Khrihfa kan si cang caah khan cheuhra cheukhat kan hlawt dih lai ti ding si lo. Lunglawmhnak lawmhnak lungthin he khan Pathian ram ca khan a pe deuh chinchin ding kha kan si. Judah biaknak ah pe Pathian nih a rak chimh hna cu zunput kha a lengle ah khan nan tuah lai ti hna cu Deuteronomy 12 ah si rua ka ti. 12 maw si 22 maw si nan zoh si nan hmu ko lai. Zunput tuahnak tiang hmanh a chim hna. Chim duhmi cu ciamma i ca tiang chim hna. Mah vialte kha nihin ah Khrihfa a simi pawl nih kan zulh ding si maw? Kan zulh ding a rak si dih. Kan zulh ding a rak si dih mi kha thil tampi um. Atu zong hi lamkaltu i zumtu pawl hna kha zeidah a si? Judah pawl hna an thlacam can te ah khan an va kal i cuticun zinglei pakua 12 zanlei pathum ah tin he ten thla an va cam ve. Cutin an kal i thla an cam ah khan Pathian sunparnak kha fak pin an hmuh. Zeitindah an hmu ti si ahcun an va kal i kum 40 kha biakinn innka pawng ah khan kut ka dawh timi ah khan a rak ṭhumi pa kha an hmuh. Mah pa an hmuh tikah khan Peter le Johan nih le ngeihmi pakhat hmanh an ngei lo. Mah pa te nih cun a vun hmuh hna i zeidah an ka pek lai tiin thil pakhat khat hal dingah ei ding hal dingah maw phaisa hal dingah khan a vun zoh hna e ti. A vun zoh hna i Peter le Johan nih an vun hmuh tikah Peter nih zeitindah a ti? Mah mizeng pa kha kum 40 chung a ṭhu cangmi pa kha hun ka zoh tuah ti. A vun zoh zeidah a ka pek lai ti. Jesuh Khrih nih ya mah kha Peter nih a hmang ve. Jesuh Khrih nih hin mizaw a damter paohpaoh ah khin ti a va kal i va tongh i va dam thluahmah pungsan khi zeitik hmanh ah Jesuh nih a hmang lo cu. Jesuh nih mizaw a damter paohpaoh ah hin zeitindah a ti hna tiah cun na ka zum maw? Na dam lai tiah na zum maw? Na zumh si ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Ti bantuk in bia hi a chim hmasa tawn. A chim lawng si loin zeidah a tuah ti si ahcun a mit kha a tawngh piak hna i ti bantuk te hna. Vawlei kha ah khan a cil a chak i cuticun a thuh piak hna i Silong ti zikan ah khan na hmai va phiah tin a fial hna ti bantuk te hna kha dam lai popo ah hin Jesuh Khrih nih a au hna i bia a hal hna i bia a chimh hna i cuticun thil pakhat khat a fialmi hna hi kan hmuh peng. Cucu mizaw a simi nih khan an vun zumh i an tuah ve i a chimhmi ning tein an tuah ve tikah khan damnak an hmuh. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih nih khan he kan damter hna lai tin ung phuah ung phuah ung phuah tin he tin a damter hna lo. Mizaw sinah hin bia a chim hmasa, rian a fian fial hmasa pe. Atu zong kha mah kha Peter nih aa lak ve, vun ka zoh law ti. A vun zoh, ruahchannak nganpi he zoh. Ruahchannak nganpi he a zoh tikah khan zeidah a si ti si ahcun Pathian sunparnak kha fak piin a cungah aa lang. Nihin caan zong chim ka duhmi cu biakinn ah hin zumtu tampi kan rak phan. Biakinn ah zumtu tampi kan rak phanmi hi Pathian sinin ruahchanmi te kan ngeih i nihin cu Pathian he kan i tawn kho hnga maw? Praise and worship in siseh, thlacamnak in siseh, hla in siseh, a bia in siseh, nihin ni Pathian ṭhatnak hi zeidah ka hmuh khawh lai, ka tawn khawh lai timi ruahchannak he kan rat si ahcun biakinn kan phanmi hi kan cah zeitik hmanh a lak si lai lo. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nain ruahchannak pakhat man ngei sacai loin kan rat si ah khan cun ngah lo. Reverend Siang Len nih hika ah kan sin zongah voikhat te thawngṭha kan chim kha bia kan ruahnak ah a ti tawnmi cu phakan hi zeitindah si chin i ka hal i ka fapa zong kha a kal i lung cu he tin a va kawl tawn ti a kawl tikah khan chan chan ahcun a hmu ti chan chan a hmu lo zei bantuk caan ah a hmu ti si ahcun duhnak lungthin taktak he a va kal i he ten a kawl si ahcun hmuh lo um bal lo ti a hmuh peng ti nikhat ah ting thum maw ting li man maw ting nga man maw ting sarih man maw ting hra man maw ti bantuk a hmuh peng ti nain a nu le keimah ṭih ruang ah ti ṭih ruang menmen ah a va kal ah khan cun zeihmanh hmuh lo pin kut lawng hi a rak kir hi a tam ti chim ka duhmi cu phakan nih lung an va co hmanh ah khan duhnak lungthin tein an va kal ah khan an hmu Duhnak lungthin a si lo lo i fial ruangah a va kalmi pawl hna kha cu an hmu lem lo cu. Pathian kan biak zong ah hin Pathian nih kan lungthin a zoh peng. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin Pathian biakinn ah ka ratmi hmaizarh Pathian nakin na rat si ahcun zeitik hmanh ah na ca a lak si lai lo. Na ca lawmhnak si lai, hnangamnak si lai, damnak zong si ko lai. Daihnak si lai, thluachuahnak si peng lai ti te van chim ka duh. Mi tampi cu kan si lo cu zeitindah Pathian he kan i tawn lai ti kha si lo i zeidah si ti ahcun mi an palhnak zeitindah ka nih hna lai ti hrawnghrang te. Pakhat pa cu biakinn kan i pumh paohpaoh ahhin palhnak um lo si ahcun a nuam lo ti. Palh mi um paohpaoh ah khan nih ding um ti i aa nuam ngai. An palh pah ahhin pumh a nuam ti, palh lo ahcun pumh a nuam lo ti. I Laimi tampi zeidah si ti ahcun kan i pumh i solo hna an sak, hla hna an cam, pakhat khat biachimh ding hna an chim, an chimhmi an i palh sual, an thiam lomi ti bantuk te hna hi biatak tein nih kan hmang tawn cu. Nih kan hmang tawn. Hi kan nihnak hna nih hin cheukhat cu ṭih bu phan bu tein an tuah i kan van nih hna ah cun vei hnih dir ṭhan ding hi an ca a har ngai. Vei thum dir ṭhan ding hi an ca a har ngai. Nih caan um, nih caan cu um bak. Zei bantuk caan nih phung si? Capoh saih caan ah nih phung si cu. Capoh saih ah khin nih phung si. Mi capoh saih mi nih thiam lo khi thluak ṭhat lo si cu. Thluak ṭha lo mi pawl khi an ni thiam lo. Mirang pawl cu capoh an sa i an saih lio ah khan an ni ti. Ziah cun direct in an tlaih khawh. Asia pawl cu capoh an sa i capoh a dih ah khan an ni ti. A dih lawng ah khan tabaw an pauh. Africa pawl cu capoh an sa i chim lio zongah an ni kho lo, a dih zongah khan an ni kho lo ti. Inn an phan i zan ah khan an ni ti. An hei ruat ṭhan lawngah khan tabaw an pauh, zan ah khan ti. Tabaw an pauh i zan ah khan anmah lawng an thi deng an ni ti si. Ca cun capoh saih caan ah nih kha thluak ṭhat cu cu minung pakhat a palh lio ah va nih sawh ti bantuk te hna kha a phung si lo cu. Mirang pawl khi an fim tuk ve lo. Keimah ka sia le pawl hi Falam lei sia pawl khi ka ngeih hi a tam pah i Mirang ca a rak ka chimtu hi Siaci Ukap Lian kan ti. Keimah ka min he khan an i lo pah Ukap Lian kan ti. A rak kan chimmi. A kan chim lio te ah pakhat a chimmi cu zeitindah a si tiah cun Mahatma Gandhi le Mirang pawl kha zanriah an ei ṭi ti. Bu chaung te an chan lio ah mu. Zanriah an ei ṭi. Khati khan ti kha an chiah, ti kha din ding le kutṭawlnak tiin an chiah veve i rawl kha an chiah i Mahatma Gandhi nih khan zei ti kha din ding si ti a thei lo. Khuika ta kha kutṭawlnak si ti zong a thei lo, kamthuahnak si ti zong a thei lo i a lak i ti pakhat kha hrai kha a lak i a ding. Ei hlan ah khan ding. Mirang pawl nih an zoh cu kutṭawlnak i an chiahmi kha Mahatma Gandhi nih ti cu aa khat dih ko lai. Nain hrai tu kha an tap mi kha aa lo lo caah khan si. Mirang pawl nih khan an vun zoh bak ah khan Mahatma Gandhi a ning a zak sual lai an ti i an zaten kutṭawlnak ti kha an ding dih ti. An zaten an ding dih. Zeticun mah kha kutṭawl cianak zong kha si lo i ti an din zong khan thih ding kha si lo. Kanmah Laimi si usih lo cu thi deng in kan nih lai te chia. Tuchan ahcun Facebook hna zongah kan post rih lai. Mu. Thi deng in kan nih rih lai. A fim deuh cu mah ti khan an rak fim cu. Chim ka duhmi cu zei si tiah cun cheukhat cu Pathian biakinn ah kan rak ra i thlacamnak zongah i biatak hlah, thangṭhatnak zongah i biatak hlah, Pathian bia kan ngaih zongah i biatak hlah, a zeihmanh ah i biatak hlah. Zeidah si? Mi an palhmi, an chambaunak ti bantuk nih rumro ah khan kan can kha a dih ko cu. Khi bantuk pungsan kan si khan cun kum 40 chung kan i pum hmanh ah khan kum 40 mizeng pa nih biakinn innka pawng i a ṭhutmi bantuk menmen lawng kha kan si lai i kan cah zeihmanh hlawknak um lai lo, thluachuahnak um lai lo. Hi pa cu zeidah si tiah cun Peter nih a vun auh bak ah khan Peter a bia kha a seh vun sa colh. A vun zoh bak ah khan zeidah a lang tiah cun Pathian sunparnak lang. Peter nih a timi cu sui ngun chawva nangmah pek ding zeihmanh kan ngei lo. Nain kan ngeihmi te kan i pek lai. Nazareth khuami Jesuh min in tho law kal ti a kut a vun samh i an vun bawmh i a thawhter tikah khan mah mipa kha a ke a derthawm cia dihmi a zengmi a thi cangmi kha thazaang thar a lut ṭhan i mah mipa kum 40 chung a dir khawh ti lomi pa kha a dir i lam a kal i aa chok i a per i aa chok i a per i keimah nakin Lai holh thiam deuh mi lawng te nan si. Pathian a thangṭhat i Peter le Johan he khan biakinn chungah an lut ti kan hmuh. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ruahchannak nganpi he Peter a bia kha a vun zumh tikah khan cucu a cungah thil a tlungmi si. Cu lawng man si loin Peter hrimhrim nih khan zeidah a ti tiah cun sui ngun le chawva cu zeihmanh kan ngei lo ee ti kan ngeihmi kan pek lai. Peter nih khan zeidah a ngeih? Sui a ngei lo, ngun a ngei lo, inn a ngei lo, lo a ngei lo kan ti lai cu. Nain a ngeihmi cu zeidah a si tiah cun Nazareth khuami Jesuh a ngeih. Cu a ngeihmi kha a pek. Mah kha Peter nih rak ngei hlah seh law, Jesuh kha rak ngei hlah seh law, kha thil kha a cungah a tlung kho lai lo. Cucaah cun zeidah si tiah cun Peter cu Jesuh kha a ngeih caah a ngeihmi kha mizengpa a pek khawh. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah na nunnak ah teh zeidah na ngeih? Jesuh Khrih kha na ngei taktak maw? Ti te kha. Jesuh Khrih te kha na ngei taktak maw? Khamhnak kha na ngei si ahcun khamh a fiang rih lo pawl hna kha na cawnpiak hna lai i khamh an fiang khawh lai. Nain nangmah kuran kha khamh na fiang lo si ah khan cun na hei cawnpiak len hna zongah khan an fiang lai lo. Jesuh Khrih kha na ngeih si ahcun Jesuh Khrih kong kha na chim kho hna lai. Jesuh dawtnak kong kha na cheuh kho hna lai. Cucu si. Cucaah cun hika ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Peter le Johan cu an nunnak hrimhrim ah khan Nazareth khuami Jesuh kha an ngei. Kannih kan nunnak ah teh Nazareth khuami Jesuh hi kan ngei maw ti hi hika ah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. David zong nih hin Pathian hi a rak ngeih cu. Pathian a rak ngeih caah Sam number 16 relnak 8 in 11 chungah cun zeitindah a ti tiah cun Bawipa ka sinah a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naite ah a um, zeihmanh nih an ka hnin kho lo. Cucaah lawmhnak le thanuamnak in ka khat i him tein ka um zungzal. Tin ti. David siangpahrang nih cun zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa cu ka pawngah a um i amah cu ka sinah khan naih tein um caah zeihmanh nih a ka hnin kho lo ti. Cutin a chim lio caan hi zei caan ah dah a si tiah cun David hi harnak fak pin a ton lio caan ah a si. David hi direct in tu cong bawa in siangpahrang ah a kaimi si lo cu. Tu cong bawa in Pathian nih a thim hnu zongah khin harnak tampi ralkap bawa in ti harnak fak pin a tong i Saul nih khan thah ding ah a dawi i ramlak ah he tin a zam len mi pa minung pakhat rak si. Sihmanhsehlaw David nih zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa cu keimah he naih tein a um caah khan zeihmanh nih an kan hin lai lo ti. I zeitindah ka khat tiah cun lawmhnak le thanuamnak in ka khat peng e ti. David cu harnak a tong ko. Sihmanhsehlaw cu harnak a tonmi chungah cun lawmhnak le thanuamnak he ka khat a ti. Zei ruangah si tiah cun Pathian Jehovah Pathian kha a nunnak ah aa ngeih caah a si. Bawipa min thiang thangthat si ko seh. A buah chini ruangah khan si loin zeidah a si tiah cun a nunnak ah khan zeidah ka ngei ti kha fiang tein a theih caah cu nih cun ralṭhatnak a pek ti kha kan hmuh. Cu lawng si loin ahodah kan hmuh rih ti ahcun Joseph sorry a hme pahra ah khan ti hitin ti cu ti a ka si cu mithi khua ah khan na ka kal tak lai lo le na ka dawt na ka dawtmi cu khor thuk chungah na ka chiah tak lai lo caah a si ti. Cutin hnangam te le thanuam tein kum khawhnak cu mithi khua chungah khan na ka kal tak lai lo. Cun khor thuk chungah khan na ka chiah tak lai lo kha ka hngalh le tiin David nih a rak ti. Bible chung kan zoh tikah Joseph zong hi Pathian nih thimmi a rak si ko nain zeimawzat can chungah hin harnak fak pin rak tong. Khor chungah khan a rak tla. Sihmanhsehlaw khor chungah khan Pathian nih a ka kal tak lo ti fiang tein a theih. Cucaah cun hnangamnak le lawmhnak in aa khat ti kha kan hmuh. Pathian kha a ka umpitu si i ka ngeihmi hi Pathian a si ti kha fiang tein a theih. Cu lawng si loin Daniel chindeih thong chungah an thlak. Chindeih thong chungah an thlak i hitin vun zoh ah khan cun minung lei in cun lungdongh ding dirhmun kha a si ko. Sihmanhsehlaw cu chungah cun ka ngeihmi cu Pathian a si ti kha fiang tein a theih tikah khan zeidah a si tiah cun thihnak bantuk a simi hawrthuk bantuk a simi chung hmanh ah khan hnangam tein ka um khawh lai tin hi mithiang pawl nih hin an rak tinak si. Nihin caan ah ka dawtmi zumtu unau pawl hna, Daniel bantukin chindeih khor chungah kan tla lo. Joseph bantukin khor chungah hohmanh an kan thlak lo. David bantukin ramlak ah khan ral nih dawi in he tin chukcho ah a zuangmi kan si lem lo. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin Malaysia cu kan zaten kan theih bantukin sehphih sihmuh a tam tuk. Lungretheihnak vansannak in tampi na khah can um ko la. Joseph bantukin khor chungah cun na va tla lo nain na bu ah chin i kha khor chungah a tlami bantuk dirhmun zong in na khansa caan zong um ko lai. Daniel bantukin chindeih thong chungah cun na va tla lo nain Daniel he aa tluk dengmang in lungretheih vansan in na um caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw cu chungah cun zumtu pawl kan ca hnangamnak cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha kan i ngeih. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih kha nangmah hrimhrim nih na ngeihmi si. Amah zong nih an ngeih ve caah khan na ngeihmi cu Peter le John nih an hmanmi bantukin nangmah nih na hman ve si ahcun na nunnak caah lawmhnak si lai. Na nunnak caah Pathian thluachuahnak a si lai ti te kha hika ah hin vun langhter ka duhmi si. Nazareth khuami Jesuh min in tho law an ti, an vun ti bak ah khan mah mipa cu a tho. A tho lawng si loin zeidah a si ti ahcun a chok a ti, a per, cun a chawi a ti i Pathian a thangṭhat e ti. A nunnak ah kum 40 chung veikhat hmanh a rak tong bal lomi thil a tawn cang. A kal khawh. Aa chok bal lo. Atu cu aa chok cang. A per bal lo. A dam lo caah khan atu cu a per cang. A chawi bal lo. Atu cu a chawi cang. Pathian a rak thangṭhat bal lo. Atu cu Pathian a thangṭhat cang. Pathian a thangṭhat lawng si loin khoika ah dah kal cang tiah cun Peter le Johan he khan biakinn chungah an lut cang ti kha kan hmuh a si. Mah mizeng pa kha tadawng sa a rak si ko nain Nazareth Jesuh timi min nih khan tadawng sa dirhmun in khoika ah dah a chia ti si ahcun a dammi dirhmun ah a chia. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Malaysia ahcun boss tam tuk cu keimah hna zong hi mi tampi nih boss tiin an ka auh cang. Taxi Grab ka tlaih i kan i chawn i mah ka an ra law ti, oh, okay boss ka ti. Ah, taxi driver pa nih khan keimah boss ka si lo, nangmah kha ka boss na si a ka ti. I Malaysia ahcun kanmah zong boss kan si, boss kan si dih. Atu cu hi pa hi tadawng sa si ko nain Nazareth Jesuh timi min nih khan khoika dah chiah, boss dirhmun ah chiah cang. Nangmah le keimah bantuk a dammi ah khan a chiah cang ti kha kan hmuh. Cucaah cun a nunnak ah khan thil lian nganpi thlennak a tong. Nihin caan zong ah chim ka duhmi cu mah mizeng pa bantukin Pathian kan fuh kan pan tikah hin ruahchannak, Pathian ton duhnak lungthin taktak he kan fuh kan panh si ahcun zeidah si cun kan nunnak ah hin thlennak nganpi kan hmuh ko lai. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Aa lawm kho lomi nih lawmhnak kan hmuh lai. Ṭemṭawnnak a ngeimi nih khan zalawnnak kan hmuh lai. Daihnak a hmu kho lomi nih daihnak kan hmuh lai. Pathian nih innka a kan on-piak lai ti hi nangmah na ruahchan bal lomi, mang ah na manh bal lomi thil hi na cungah Pathian nih a tlunter khawhmi si ti hi. Cucaah cun zumtu kanmah kan nen cu zeidah kan tuah ding si? Mizengpa bantukin ruahchannak nganpi he Pathian bia lei ah khan kan fuh ding si ti te hi. Mah mipa kha a dam lawng si lo. Zei thil dah a cang rih kan ti si ahcun mah ka hrawnghrang i ummi pawl nih khan mizengpa kha an hmuh i, ziah mah bak hi nizan ti ni ah tuzing ah biakinn pawng ah khan tadawng sa dirhmun a dirmi mizengpa kha si lo maw ti an ti. An hmuh. Khrihfa a dotu pawl zong nih an hmuh. Jesuh a zum lotu pawl zong nih an hmuh. Lamkaltu pawl hna cawlcang ning a rem lomi pawl hna zong nih an hmuh. Zum lotu vialte nih an hmuh dih. An hmuhmi kha an caah zeidah a si ti ahcun tette ah a cang. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. a dam lo tin ho hmanh nih al khawh si ti lo. A dam cu ta. A dam lomi pa nih cun pei Pathian thangṭhat cang cu. A per cang cu, a chawi cang cu, Pathian thangṭhat cang cu. A dam lo tin al awk ṭha ti lo. Sanhedrin Council tiang nih khan Nazareth Jesuh min in a dam ti kha an va zumh le zumh lo cu um rih seh. Zeidah a si tiah cun tette ṭha bak an hmu ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun mah mizeng pa nih khan ruahchannak nganpi he Pathian a fuhmi nih khan amah caah nun thlennak lawng a chuahpi si loin pawngkam ca hrimhrim ah khan khuaruahharnak Pathian nih a tuahmi hmelchunhnak kha an hmuhnak ah khan innka nganpi in aa ong ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun ka dawtmi zumtu unau hna, nin caan ah a donghnak bik tiah vun chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh min timi nih zeizong vialte a tuah kho. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Na nunnak ah thlennak a chuahpi kho. Na chungkhar ah thlennak a chuahpi kho. Cu Jesuh min nih cun pawngkam zong thlennak a chuahpi kho. Cucaah cun kan lungthin taktak in Pathian kan fuh ding hi a biapi tuk hringhran mi a si. Mah mipa a nunnak ah a rak ruahchanmi cu chaw le va a rak i ruahchan ko nain atu a hmuhmi cu chaw le va nih cawk khawh ti lomi lawmhnak, damnak, hnangamnak, Pathian thangṭhat khawhnak, mah tein dir khawhnak, mah tein rianṭuan khawhnak, mah vialte mah hnu ahcun zeidah a ra cang ti ahcun a bu ah ca tu te hmuh caah khan ruahchannak nganpi vision tampi sui khawhnak tiang zong kha Pathian nih a pek cang timi kha kan hmuh mi si. Cucaah cun Pathian hi fuh hna usih. Jesuh min nih hin kan nunnak ah zeizong vialte a tuah kho ko timi te hi thazaang kan i lak ṭi ding ah vun chim ka duh mi si. Kan chim kan rel mi santlai mi um si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm.